lapangan bola. Ih, ada ekebe. Jadi kamu lagi gitu. Ekebe. Yang bikin-bikin itu. Iya, iya. Bikin-bikin itu. Pui pegang segam je hidup. Tolong. Bak masjid ke ibu. Biar tam pikiran saya, biar tak ada namanya ini. Dari Pandan Jazz. Sekarang lagi di lapangan bola. Ih, ada ekebe. Jadi kamu lagi gitu. Tahu kalau ada ekebe itu. Yang Ekebe. bikin-bikin itu. Pu kena leh. Kena leh. Pu kena le ko ka. Je kala nyo selek mo le pupui pega ekebe nyo je. Je kala kena le zaman jina ko bago ka. Mak ke rumah kadang jauh belang-belang gede. Sekarang lagi di Nyo jika lapangan bola ekebe je. Je kena kala. Kebunyo je. Masjid kajaran. Ku pereh biar lagi anak mek dalam pendidikan segai. Dunia atau kiamat benar mampu mecut. Ai nyo. Galak tak kena Kena le. Ante watai kala ante kata goda. Je kala kena le. Kena je kala baga. Kecil kata uno. Kalang kele kadu. Bui pega. Kan pasal aja. Tidak. Jadi artis bos. Kalian artis kala pengikut kala yang di ini. Kala pengikut mutu mepen bos. Lagi dia. Mak jauh belang di selfie. Tidak. Selfie? Ya. Gimana? Agak lah. Cakap je lah. Tegas seleb. Kebe. Nah, kan ada kah? Dah lah. Hey guys. Hey guys, di sini di Ekebe banyak ekebe di sini guys. Di sini kami mau ekebe ni, ekebe banyak kali guys. Yes ya. Jino, tajak masjid guys, gaza ni. Ai kalian nyo le pu le. Kalang lah, kino aja. Cak ona kini, jap.